Aloha kākou. A, i kēia lā, makemake wau e, e hōʻike aku iā ʻoukou i kēia mea kapa ʻia ʻo ka Earth Box. Okay? So, um, yeah, inā nānā ʻoe ma ka pūnaewele ma lalo o Earth Box, e ʻike ana ʻoe i kekahi mea, uh, hiki iā ʻoe ke kūʻai, yeah, um, 50 kālā, ʻaʻole maopopo, ʻoi aku paha kēia mau lā. ʻAʻole wau mamake e kūʻai i kekahi mea no 50 kālā, so e, e noʻonoʻo ana ʻo Kumu Puhi, e, he aha kaʻu e hana ai? He pehea wau e, e, you know, kāpili ai i kaʻu uh, mea ponoʻī? Yeah, so, um, eia nō kaʻu i, i hana ai. Uh, pono e loaʻa ʻelua pākeke. Yeah, so he mea kahiko kēia uh, e waiho ana i ka lā, you know, ʻaʻole maikaʻi, um, hiki nō iā ʻoe ke ʻike he māwae ma ʻaneʻi, yeah, ua nahā paha. So, ke, ke hele nei kēia i lalo, so he pilikia kēia. E, e kau ana wau i kekahi kaula a puni kēia mea nei um, i hiki ke ʻano paʻa. Okay? So, ua kiʻi wau i kekahi pākeke ʻē aʻe, ʻeā? Um, uh, ua ʻoki hapa wau i kēlā pākeke, ʻeā, ua, ua ʻoki hapa, yeah. And then, ʻo ka lalo, ua, uh, ua uh, kāwili wau i kekahi mau puka i loko, okay? Uh, i hiki i nā aʻa o ka mea kanu ke hele i loko o kēia mau puka, no ka mea, uh, aia ana ka wai ma lalo. He wai wale nō ma lalo, ʻaʻahe lepo ma lalo, he wai wale nō. So, e, e pale ana kēia mea nei i ka lepo, aia ana ka lepo ma luna o kēia mea, a aia ana ka wai ma, ma lalo o kēia mea. A hiki i nā aʻa o nā mea kanu ke hele ma loko, a ʻo kēia mau kaula hoʻi, ʻeā, aia nō ma, ma lalo, e hele ana kēia mau kaula i loko o kēlā wai, a e ʻume ana kēlā mau kaula, um, i ka wai i luna a i loko o ka lepo. No laila, e, e pulu mau ana ka lepo, ʻaʻole pono ʻoe e, e hana wai, okay? Um, ʻo hoʻokahi mea aʻu i poina ai, uh, kēia puka nui, e, e kau ana wau i kekahi paipu i loko ala, i hiki iaʻu ke hoʻopihapiha iā lalo i ka wai. Hiki nō. So, uh, he paipu, uh, hoʻohana, hoʻohana wau i ka ʻohe kekahi mau manawa, no ka mea he lāʻau kēlā, uh, kekahi manawa hoʻohana wau i ka PVC. Yeah? Um, hoʻokahi mea i koe, um, eia nō kekahi ʻano uh, tubing, Okay? Uh, ma, ma, e pahu ana wau i kēia mea i lalo, aia ana ka, ka lepo ma kēia mea, aia ana kēia mau kaula, you know, um, i luna, you know, i loko o ka lepo. And then, um, aia kekahi puka, okay? And, um, you know, e, e kau ana wau i kēia, uh, kēia tubing i loko, but, but really, um, loaʻa iaʻu kekahi mea i ʻoi aku ka nui. Okay? And i hiki inā nui loa ka wai ma loko, yeah, i hiki i ka wai ke um, hanini, yeah, i, i waho. Yeah, i, inā nui loa ka wai ma, ma kēia lepo, he pilikia nui kēlā. Yeah, e, e ulu ana nā, nā mūhune ʻino. So, um, yeah, ʻaʻole pono e hana wai i, i nā mea kanu no ka manawa lōʻihi. Okay? So, e ʻike ana paha ʻoukou i kēia mea ma hope, e, e hoʻopihapiha ana wau i ka lepo, e kau ana wau i kekahi uh, paipu i loko o kēlā puka nui, a e kanu ana wau i kekahi mea uh, ipu paha, no ka mea, um, yeah, ʻaʻole makemake ʻo Kumu Puhi i ka plastic, yeah, e, e waiho ana i ka lā. Uh, I don't know. Ua, ua hoʻoulu wau i nā kaʻukama i loko o kēia mea a ua ulu me ka maikaʻi loa. A pēlā pū ka ʻōhiʻa lomi no ka mea um, makemake nui ka ʻōhiʻa lomi i ka wai and, you know, nui ka wai ma kēia mea no nā mea kanu no, no ka manawa a pau, you know. Aia nō ka wai e pono ai ma lalo. Okay, so, you know, inā mamake ʻoukou e hoʻāʻo e kāpili i kēia ʻano mea, ʻano maʻalahi. Okay, but you know, pono ka makua e, e hana, yeah, cause pono e hana me ka pahi and, you know, uh, ua ʻoki wau i koʻu lima kekahi mau manawa. Shoots! Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.